Şaşiyê da. Her tu pîrozî, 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 ey Xuda. Her tu pîrozî, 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 ey Xuda. Pirozî di evînê da, pirozî di rastiyê da, pirozî di azadiyê da, pirozî di başiyê da, di başiyê da. Her tu pîrozî, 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 ey Xuda. Her tu pîrozî, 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 ey Xuda. Te hez dikim, dil hewar dike, te hez dikim. Ruh hewar dike, te hez dikim. Çavêm rêne ku tu bî. Bela îmanê, bes tenê gel te ye jiyana min. Tu mertalî boy baweriya min. Diparêzî ez zanim. Te hez dikim, dil hewar dike, te hez dikim. Ruh hewar dike, te hez dikim. Çavêm rêne ku tu bî. Bela îmanê, bes tenê gel te ye jiyana min. Tu mertalî boy baweriya min. Diparêzî ez zanim. Diparêzî ez zanim. Diparêzî ez zanim. Diparêzî ez zanim. Edlayê we re xwişk û birayê şîrin, em bêjin şikir navê Xwedê re bona îro wekî Xwedan kerema xwe kiriye em dîsa karin bi online civînê xwe bidine derbas kirin şikir navê Xwedê. Xwişk û birayê şîrin, îro jî Xwedan em top kirine wekî em xebera wî bipên, wekî xaxa bi xebera xwe me hîn ke, me rast ke emrê me û berva emrê pîrozî me bibe. Bira navê wî bilind û pîroz be, şikir navê Xwedan re. Xeberdana min îro dixwazim bi bona tirsê em îro bifikirin û ez dixwazim Yesayê ez çi re dibêjim bona pirsê, çimkî xwişk û birayê min e şîrin gelek xwedênas hene wekî heta naga duşirmîş dibin, hana yê xirab fikra tîne dibêjin gelo gunê me hatine bexşandinê, wekî hemû tişt hatiye bexşandin Xwedan duayê me dipê, lê çi re emrê me da hazirbûna Xwedan tune. Xwişk û birayê şîrin, ez dixwazim cîkî duda bixwînim û em ê bi hev re bifikirin wekî bi rastî Xwedan timê tev me ye û Xwedan alîkariyê dide me, qewatê dide me. Ez nikarim bi zimanê kurmancî bixwînim, ez ê bi zimanê ermenî bixwînim, lê we re tercüme kim zimanê kurmancî. Û vê derê ku wekî ez van xebera bixwînim, ez dixwazim wekî em dewsa navê Hakop her kesî me navê xwe bêje, hana dixwîne. Yê vîma ez dixwazim bixwînim Yesayîya serê 43 xebera yekê heta çara. Եվ հիմա այսպես է ասում Տերը, քո ստեղծող ով Հակոբ, դևսա Հակոբ նավ է Խուդայդնում։ Եվ հիմա այսպես է ասում Տերը, քո ստեղծողը ով Նայրի, և քո արարիչը ով Իսրայել, մի վախենար, որովհետև ես քեզ փրկել եմ, քո անունովը կանչել եմ, թե դու իմն ես, երբ որ ջրերից անցնես, ես քեզ հետ եմ, եթե գետերը նրանք քեզ չեն ողողիլ, երբ որ գնաս կրակի միջովը չես այրվիլ, և բոցը քեզ պիտի չվառե, որովհետև ես Տերս քո Աստվածն եմ։ Բներն վրա խուշկ ու բրայ շիրեն լեկրիա դվեժե تو nertese تو هانا ناوا اگر راجی درباز دوی آگر ته ناشوتینه اکی ناوا آوا راجی درباز وی آف ته ناشون ته ناون زورا ته ناون لو جی دویجه از تهوی تمه ازم خدان و از تهوی تمه وان خبرا دا. خوشک و برای شیرن. گله جار دوه وکی عمر ما ده هانا ام بر چتنایی دسکنن یعنی پروبلم هنه یعنی ام نخوش دکون یان دوه وکی عمر خود ناصیرا نخوشی خراب و دوغدرتی گمان ناده دا لگوتی گمان مسر خبر خوده و. یعنی هنه بنده وکی روحانی نخوش دکون و دشرمیش دوون وکی خدان دعای وانا ناپه. لی ورا دخونن وکی خدان دعای وانا دپه. و از تخازم لوکا بخونم سر 24 خبر 36 را دخوازم ورا بخونم. 36 38 اوا وی دری بو کنگی وکی عیسی دانی بونه تربه شاگرد دی تفهف بوبون گل وی آخری وانا چاوه. و نویساره وکی عیسی ناو وان دا هات سکنی و گوته وانا عدلای ور از برمنی بخونم. لوکا سر 24 خبر 36 38 Եվ նրանք այս խոսքերը եւ նրանք այս խոսելիս Հիսուսը ինքը կանգնած նրանց մեջտեղը եւ նրանց ասեց. Խաղաղություն ձեզ։ Եվ նրանք զարհուրելովը վախեցան, համարում էին, թե ոգի է տեսնում, եւ նրանց ասաց. Ինչու եք շփոթված, ինչու համար խորհուրդներ են վեր կենում ձեր սրտումը։ Բներն վրա դվե հանա վանա ֆկր դկր գելո վե չավե տրս քետբու նավը վանա خدان وکی تهوی وان بو ناگا ایسا تنه او عمر تهوی وانا تنه او کرمی وی وکی ایسا دکر تنه وکی ایسا آقا مری نان دکر او او مری ناو وان دانینه. گلو وی چاو آخریامه و وانا او دفکرین او نویساره وکی ایسا ناو وان دا سکنی و گوت وانا عدلایی و گوت وانا نترسن. چرا تشت خراب دفکرن؟ خوشک و برای شیرن. روژا ایرو امر مداجی گله جار دوه. وکی ام دشرمیش دوین ام دویژن گلو وی چاوه. ام زانم بنده درتسن هانا وکی نخوش دکون. هانا وکی دوغ در نخوشی خراف دویژن. لی گلو خودان قایل بونا خودانیه تاوی گوتنا دوغ در ام گوتی وان تشتا بفکرن. گلی خوشکو برا. و گمانا خوداین سر خبر خوده. او ساجی دوه هانا بنده ناوا کسیبیه دا دجی. خواهی درتسه دفکره. گلو وی چاپ که گلو وی کو بخفته بینه نفر خواهی که. یعنی سوی وی گلو چاوه نه. او سر لی خبر خوده دوی سوا روژا سوی گمان نکه چونکی سوی جی روژا خوده یه. شکر ناوی خوده را. اسا جی او بنده وکی دولتی نه اونا جی دشرمیش دوین وی آخریا وی دولت وان چاوه وی چا بکن. اج بنده درتسن وکی نشکی و خراویه وانا نکن. لیم زانن وکی خبر خدان تاوی زار خوده خوشکو برای شیرن. و از خوازم بیجم وکی گله جارجی ترس اوا چا دست حکم گناه. هانا وکی گناه ناو عمری مدا هیه و او گناه به وان گناه ترس پیش داته. ام بیجن چه جوره است خوازم بیجم هنه بنده وکی ریا خوده داده چن لی پی خبر خوده ناجین. گلک تشتش وی دنه ایزن ددن وکی ناو عمری وان دا هوه. ام بیجن سوز خبر وکی دقمه خوشک دشن میشون ام بونا وان دویجن. یعنی خیر براجی هنه وکی وی جورایی هر کنجی خواه خواه ناکن هر وی جورایی خواه بر خودان آمن خواه ناکن. او ساجی خوشک ام بیجن او جی کو وکی به دل وان نویسار اوانا وان خبرا خواه دکن. لی او جی وکی نویسار دویجن ده اوا خدان خواسته و من نگوتی اوا پاولوس گوتی بونا کورنتیا بونا جماعت هینگه. لی نا خوشکو برایم نشیرن. هانا ام دفتر خواده دخونن ام گوتی خواچا نونا نینکه ببینن. Em hana ji mal derdikevin ber neynikê disekinin û ser xwe dinêrin gelo la hemû tişt baş e, pak e wekî em karin neynikê de xwe dibînin. Loma jî xazma kulfet hana ji mal derdikevin dive 15 deqe 20 deqe ber neynikê xwe dibînin. Lê gelo em xebera Xwedê dixwînin, em isa dibînin gelek hene wekî dibêjin bira timê xeber din bona xwişka, bira timê xeber din bona xebera Xwedê lê Xwedan dila dibîne. Rast e xwişk û birayê şîrin, Xwedan dila dibîne û Xwedan dila enene dike. Xwedan dibîne wekî nava dilê te de lehê ew hezkirina dinê heye. Rast e bira nabîne, bira dibîne wekî em bêjin xwekirina te, xeberdana te, rabûn rûniştandina te ne pê xebera Xwedê ye. Bira kare bêje wekî xwişka min eva ne ji Xwedê ye yan birê min eva ne ji Xwedê ye. Lê Xwedan dila dibîne û Xwedan dibîne wekî dilê te lehê vê dinê ve girêdayî ye. Em bêjin pende 70 selef di cade wekî pê xebera Xwedê bijî lê 30 selef emrê xwe de ji dinê dihêle. Lê Xwedan dixwaze wekî em 100 selef bibine zarokê wî. Çimkî Xwedan seva me xûna pîroz rêtiye em gelek car bîr dikin wekî em bi çi qîmet hatine kirîn. Rastî Xwedan kurê xwe yê tayê tenê me reşand û bi xûna Xwedan em îro temiz in. Wextekê em mirî bûn nava guna da bûn lê Xwedan rex me re derbas bû emir da me. Bira navê Xwedê bilind û pîroz ve xwişk û birayê şîrin. Em dibînin wekî nava emrê Sêtrak Mîsak Abêdnakov da wana xebera Xwedê xwey kir û pê xebera Xwedê ewana dijiyan û hana hate ew wede wekî Padşah Nabucodonosor got hûn gotî ber pûtê min çok bidin bihevînin ewana dibêjin padşê re dibêjin bira te re eyan ve wekî em ber pûta û parisa çok nadin em tik tenê ber Xwedanê xwe çok didin û divê wekî Xwedan me ji êgir xilas neke jî yek em gotî Xwedan bihevînin û em dibînin wekî Xwedan nava êgir wan xilas dike. Em dibînin wekî Xwedan cemaeta xwe nava bera sor re derbas kir, av da seknandin. Seva cemaeta xwe em dibînin wekî nava çemê Hordananê re derbas bûn û dîsa av disekinî. Ewa Xwedanê me yê herî zor kare tiştê sa bike, lê tenê wekî gumana me ser Xwedan ve. Tik tenê wekî em karibin dil cad xebera Xwedê xweykin û bi xebera Xwedê bijîn. Xwedan jî ça me re soz de wêsa jî yalê xwe de bike. Ez naxwazim hemû ca bi zimanê Ermenî bixwînim, em zanin Zebûra 23 serê çara jî lêkiriye. Davîd dibêje wekî ez nava siya geliya mirinê davim jî ji yê xirab nartisim, çimkî tu min xwey dikî, çimkî tu rêberiyê dikî. Em bêjin şikir navê Xwedê re, xwişk û birayê şîrin. Binêrin Dawid nava emrê xwe de ew tişt dîtibû, dîtibû wekî bi rastî Xwedan nava gele tişta da xwey kir. Îro ez tu vajê em karin şehadetiyê bidin her kij nava emrê me, her behsa zarê xwe, her behsa dê bavê xwe wekî Xwedan çiqa çetinayî da em xilas kirine, iş qeziya em xilas kirine û em carana bîr dikin xwişk û birayê şîrin. Ez dixwazim du sê car jî bixwînim bi qewata Xwedan dixwînim Yekrort Orînats ewa Vtarazakonya serê siyekê xebera yekê hûn ê bibexşînin êzdikî kurmancî nikarim bêjim vira vî cureye nivîsar eva ew cî ye kengê wekî Mûsa pêxember dî Xwedan gotibû wekî tu gotî derbas nevî lê gotî dewsa te hêsû derbas ve û ew ê Xwedan û Mûsa dibêje cemaeta Yerûsalemê, dibêje cemaeta Cûda, Îsraîlê dibêje. Û Jovatsêk ewa nivîsare Vtarazakonya 31, Yekrort Orînat 31 xebera şeşa. Dibêje û Jovatsêk yêv kac yêvêk, mî vaxênak, yêv niranc yêrêsî mî zarhûrîk. Որովհետև քո Եհովա Աստվածը ինքն է քեզ հետ գնում, նա քեզ չի թողիլ եւ քեզ չի ձգիլ։ Xebera Xwedê dibêje nertisin lê qewat bin. Ew riya hûn diçin ez ê pêşiya we de herim û ez ê qewatê bidime we û ez we nahêlim. Şikir navê Xwedan re. Îro sa jî Xwedan me re dibêje xwişk û birayê şîrin. Me re dibêje qewat bin. Ez timê tevî we me. Binêrin em dixwînin Meta serê 28 xebera 20 jî haya lêkirî. Divê. նրանց սովորեցնելով, որ ամեն ինչ որ ձեզ պատվիրեցի, պահեք, եւ ահա ես ձեզ հետ եմ ամեն օր մինչև աշխարհի վերջը։ Վրա Խոդան դվեժե շագիրտê xwe divê ew temiyê min we re da Xudan hîn dikir şagirtê xwe re. Ew temiyê min we re da hûn xwe kin û ez tevî we me heta xilaziya dinê. Binêrin xuşk û birayê şîrin. Vira jî me xwend bona temiya ye. Ew temiyê Xudan dane me em gotî wan temiya xwe kin wekî Xudan jî qewatê bide me. Bira navê Xudan pîroz be xuşk û birayê şîrin. Yêsayiya serê 58 xebera 50 niha vî cureyê lê kirî. Yêsayiya pêxembertî hûn ê bibexşînin. Pêxembertî Yêsayiya 59 xebera yekê û xebera duda. Ահա Տիրոջ ձեռքը չի կարճացել փրկելուց, եւ նրա ականջը չի ծանրացել լսելուց, այլ ձեր անօրենություններն են բաժանում ձեզ եւ ձեր Աստծո մեջտեղը, եւ ձեր մեղքերը ծածկեցին նրա երեսը ձեզանից, որ չլսե։ Բնե վրա լեգրիա դվե բներն վակի գուհե խոդան լհե նե վեստյանե վակի դուայ վե բփեն։ Խոխալե դուայ վե դփե ու վե դվինե լե դվե տշտեք հեյ վակի մաջալի նադե վակի խոդան բվինե ու բփե اوا گنه ونه وکی مجال نادل مو خبر خوده بپین. برا ناو خوده پیروز و خوشک و برای شیرن. ام گوتی بجدن وکی پی خبر خوده بجین. ام گوتی خبر خوده خوی کن وکی ناوا وان هر پنج قیزه بکردا او فهمبر یه وکی ویا خدام بون. ام زانون وکی ده قیز بون. لی پنج هف بفهم بون لی پنج هف فهمبر. ام بجن هر ده جی ناوا جوینا خوده دا بون. هر ده جی پی خبر خوده دچون جوینا دا بون. خوشکو برا حز دکرن. تمه دهاد نه جوینا. لی پنج هف فهمبر بون پنج هف بفهم. و ام دوینن وکی هات وعده اوی وکی امر خودا تشت هشته بون چو وکی خدان ناخوازه چو وکیش وی دنیه چو وکی خدان دخوازه وکی خدان دوی از آمنم هوجی آمن ون. لی ام دوینن وکی اوی آمنه فهمبر کدن ناوا جوینا خدان کدن ناوا ازمان هانا وکی عیسی هات پیوانا. برا خدان قواتی بدمه وکی ام نرتسن خوشک و برای شیرن نترسن ایرو چه فکرا یه خرافتینه. لی ام بیجن خدان جبارتنا متویی متو حواندیه ام تا دهوینن راست امیرو سست بونه کتنه قواتا متنه لی حواندنا متویی و ام وی تشتی بیجن و پیراجی ام بلند بیجن وکی یه خراف جی بپی. ام بیجن ام زار خودینه چونکی ام نزان خدان ام زانن خدان چه قیمت دائمه. لی ام گله جار شاش تکن خوشک و برای شیرن. خدان دویجه یه وکی پر را سری وکه و رونا چعوی مند که اون بنرن خدان چقا قیمت دائمه خوشک و برای شیرن. و ام ایرو گوتی بجعدن وکی پی حسکرنا خدان ام هجاون کنگی وکی خدان تی تاوی خدان تی کونه ازمانا. آمن بمینن بر خدان تمیز بمینن. او کنج سپی وکی خدان دائمه گنه me تمیز کریه دل me گوهاستیه رای نو کریه ناوا me رای پیروز. و ام گوتی بجعدن وکی تمیز بمینن وکی هجای پادشاهتی خودیون خوشک و برای شیرن. و از خازم جیکی دوداجی بخونم پر از شهادتی که جی ورا بیجم خازم بخونم یسایا پیغمبرتی سر چلی خبران نها 11. بنرم برا چه جورایی لیکری. Բարձր սարի վրա ելիր, ով Սիոնի ավետաբերը, ձայնդ ուժով բարձրացրու, ով Երուսաղեմի ավետաբերը։ Մի վախենար, ասիր Հուդայի քաղաքներին, ահա ձեր Աստվածը, ահա Եհովա Տերը զորությամբ կգա և նրա բազուկը կիշխե նրա համար, ահա իր վարձքը իր հետ է և իր հատուցումը իր առաջին։ Բներն վրա դվեժե բլնդ տեկը գազի նավա չիադա բրա جمعتا خدان بپی دوی آها خدان تی و خاخای تخویکه و خاخای تم تاوی تاوه. شکر ناوی خوده را خوشک و برای شیرن. ام گوتی سر خبر خدان قوین قدیمن. ام اف چه خبر وکی ام دخونن گوتی اف خبرانا امر بدنمه. ام گوتی بخونن و گوتی گمانام سر خبر خوده و از جیکی جی بخونم خوشک و برای شیرن. یسایا پیغمبرتی سر چلیکی خبر دهات خازم را بخونم. Vira vî cureyê lê kirî. Մի վախենար, որովհետև ես քեզ հետ եմ, և մի վհատվիր, որովհետև ես քո Աստվածն եմ։ Ես զորացրել եմ քեզ, նաև օգնել եմ քեզ, նաև քեզ հաստատել եմ իմ արդարության աջովը։ Binêrin vira xebera Xwedê divê nertise çimkî ez tevî te me. Nertise çimkî min qewa didaye te û divê min bi aminiya xwe tu qewîn qedîn kirî nava xebera Xwedê de nava civîna Xwedê de şikir navê Xwedê. Em zanin wekî gelek xuşk û xuşk jî hene gelek bira hene wekî heta niha lahê teriyê de dihevînin lê newêrin bêjne neferê malê bêjne biratiya xwe merivta xwe wekî wana Xwedan hevandiye lê çimkî hinek tirs heye nav dilê wan de xuşk û birayê şîrin. Em hona Ermenistanê diman gundê Şayrarê 100 mal êzdî bûn tê de em jî berê me teze tobe kiribû em jî gelekî dizêrandin gele car em jî dizîkava diçûnen civîna nava baxar re diçûn mehelê sar re diçûn wekî merivta me kes dernekeve ber me lê hat Xwedan qewa dida me û me eyan kir me gişta re got wekî em zarê Xwedê ne. Demek ez şehadetîka xuşkê bêjim carkê xuşk mêrê wê tê dikeve hundir divê bes e te em kirine rovet dî te aqa tu diçî civîna neçe civîna hema sa xuşkê dikute dizêrîne û rokê jî sa hêrs ewana qatê bilind da mane ev şênkê mezin da tê isa kulfeta xwe hêrs ketî dev dide derdixe balkonê wekî ji balkonê bavêje dibêje bes e bes e ez ê te niha jor da bavêjim ez jî xilas bim tu jî xilas bî xuşk divê bavêje bavêje ez ê herme ezmana ez ê herim bigihîjme Xwedanê xwe û mêr digire divê ça demek ez nû difikire divê jor da jî ez dibêjim ez ê bavêjim xwe xwe zane wekî minaqa kutayê zêrandiye lê xwe xwe divê bavêje ez ê herme ezmana cem Xwedan gelo ew çi biharî ye û xwe xwe jî dîsa perasa dive wekî dixûne tê civîna û roja îro nefertî mêr jin gitêne civîna. Xuşk û birayê şîrin. Îro neferê me kê wekî bêbihar e merivta me çavê ruhê wan venebûye wekî çavê ruhê wan vebûyî ba xebera Xwedê wan re bibî ewana biçiyana civîna ewanayê jî seva me bigiriyana û seva me dua bikirana wekî rokê jî rasthatina me tevî Xwedan hebiya. Çimkî Xwedan emrê heta hetê tenê Xwedan e. Xuşk û birayê şîrin dîn benda xilas nake Xwedan tenê xilas dike. Roja îro wekî em dibêjin dînê me dînê me lê bi rastî Xwedan xilas dike. Bira navê Xwedan bilind û pîroz ve ez ê cîkî jî bixûnim ez ê du sê xebera bixûnim lê hûn mal de evî serî giştî bixûnin çimkî gelekî serîkî baş e. Второзакония Ermenî երկրորդ օրինաց nivîsare serê 28 xeberê yekê de binê em gele car dişirmîş dibin dibêjin gelo emrê me de çira tune ne ew tişt çi wekî nava cemaeta Xwedê de hebû em bêjin binê emrê Hovsêb de rast e Hovsêb firotin biratiya wî nemamî kirin nedixwastin firotin lê em dibînin wekî Hovsêb wira jî xebera Xwedê girt xwey kir û xebera Xwedê jî Hovsêb Xwedan jî Hovsêb bilind kir û dua wî kir. Xwedan dua hemû xuşk û bira dike hemû Xwedê nasa ew ê wekî xebera wî xwey dikin. Çimkî vira serê yekê ew xebera yekê de rêza yekê de vî cureyê lêkirî Второзаконие երկրորդ օրինաց սերը 28 դա։ Դվե եւ եթե քո Եհովա Աստծու ձայնին ուշադրությամբ լսես, որ զգուշությամբ կատարես նրա բոլոր պատվիրանները, որոնք ես այսօր քեզ պատվիրում եմ, քո Եհովա Աստվածն էլ քեզ երկրից բոլոր ազգերիցը գերազանց կանե։ Եվ այս բոլոր օրհնությունները քեզ վրա կգան, քեզ կհասնեն, եթե քո Եհովա Աստծու ձայնին լսես։ Binên vira xebera Xwedê dibêje wekî xebera Xwedê xwekî gura xebera Xwedê dawî xebera Xwedê bikî û bi xebera Xwedê bijî û rê herî û dibe hîngê tê duayê min hemû tişt wê bêne ser te ser mala te ser zarê te ser heywanê te ser xebera te nava şeher da hemû ciya duayê min ê bê ser te û tê ji hemû mileta ça gelekî baş û bedev bû. Loma jî xuşk û birayê şîrin kengê em xebera Xwedê dixûnin em gotî xebera Xwedê xweykin wekî xebera Xwedê nava çetinayî de me xweyke. Danêl wekî xebera Xwedê xwey nekira, Danêl hana avîtine nava şêra nemamtî kirin, Xwedan nava şêra de Danêl xwey nedikir. Bira navê Xwedan bilind û pîroz be. Îro werên em nertisin. Werên em gişka re bêjin wekî em Xwedan dihevînin. Em şehadetiyê bidin, em dua bikin seva meriftaya xwe, seva neferê malê kê wekî heta niha tobe nekiriye, bira tobe ke xwişk û birayê şîrin. Û bira dua Xwedan ser we gişta ve, ser vê civînê ve online. Û em xebera Xwedê rast xwey kin. Çi tişta wekî ne ji Xwedan e, em ji nava emrê xwe derxin. Herke heta roja îro venebûye, herke gele tişt em vê dinê hez dikin, ilahê tişt hene nava dilê me de wekî ji vê dinê ne, Xwedan dixwaze wekî em hemû tiştî bihêlin, wekî em ber wî amin bin çimkî xaxa amin e. Bira navê Xwedan bilind û pîroz be, em dua bikin xwişk û birayê şîrin. Bira Xwedan qewat bide me gişka. Amîn. Em dua bikin. Aleluya Hîsûş can şikir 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 navê te re Xwedanê me yê erd û ezmên em razî ne ji te razî ne ji te bona vê civînê razî ne ji te bona xwişk û birayê xwe bavê me yê ezmana te îro gelek xwişk û bira daye me hemû qulbê dinyayê Xwedan bira duayê te ser gişt diheve Xwedan herke hene xwişk û bira yê wekî têne zêrandin tu qewatê bidê da çimkî nivîsare xazla wan benda yê bi xwe yê bi Xwedan têne zêrandin ewana ezmana xazilî têne hesab Xwedan tu qewatê bidê û em wisa jî zanin Xwedan wekî tu ji qewata me der îznê nadî Xwedan tu zanî qewata me çi qas e tu dila enene dikî Xwedan û tu dixwazî wekî em ber te amin bijîn wekî kengê wekî tu bêyî em jî hêjravin tevî te têkevin ezmana şikir Jesus kromêrê bîcis gada Îsus Alleluia kromêrê bîcis sobêrê bîcis gada yêrknayn hayr şikir navê te re şikir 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 bira duayê te ser gişt heve Xwedan tu zanî îro Xwedan wekî gelek hewceyê xeberê te ne gelek online civîna dane Xwedan nikarin herne civîna gelek car civîn hatine dadan em wisa jî dibînin wekî rojê xilaziyê ne Xwedan belkî lahê emir gelek ve ser vê dinê lê ez nizanim sivî wê tevî min çi be çimkî roja îro em dibînin wekî nexweşî herk ahal herk cihal gişta dibe Xwedan nade ber hesêv dê tu me hazir xweyekî Xwedan çi çaxşî wekî tu bixwazî wekî me hildî Xwedan ji vê dinê em hêjavin para her pênc qîzê bikir davin ew ê fehmber yê wekî hêviya te bûn wisa jî tevî te ketine ezmana Xwedan. Bira navê te bilind û pîroz be. Bira duayê te ser malê me heve, ser zarê me heve Xwedan. Isa jî gi zarê çûçik kê wekî hewceyê te ne zarê nexweş Xwedan. Tu wan jî were hewara wan Xwedan. Were hewara hemû nexweşî Xwedan. Isa jî bira duayê te ser biratiyê heve bavê ezmana. Wekî ew biratiya xever dide, biratiya xweliq dike, biratiyê me mîsyoner Xwedan yê wekî çûne wan dinê ku wekî misilmanî ye û bi navê te xebera Xwedê xeber din tu wan jî xweyke Xwedan. Isa jî neferê wana bavê ezmana hemû tişt tesmîlî destê te dikim û şikirbûnê didine navê te çimkî tu hêjayî Xwedan. Me jî temiske Xwedan wekî em xebera te rast fehm bikin çimkî ew bendê wekî pey te tê Xwedan wekî pey xwe dizvire dinê re ne hêjayî te ye Xwedan. Îro em nezvirin vî dinê nenêrin, hezkirina dinê nenêrin Xwedan çimkî hemû tişt wedelû ye. Lê te bi Îsa emrê heta hetê daye me. Xûna xwe pîroz seva me rêtiye Xwedan. Wekî em ne hêja bûn bavê ezmana lê te îro em hêja kirine wekî em têne hesab ça zarokê te û te gotiye Xwedan kê wekî porê serê we dikeve rona çavê min dikeve. Bira navê te bilind û pîroz be em gelekî razî ne wekî te esa bilind em qîmet kirine û tu alîkariyê bide me wekî em ser vê dinê ça çiravin ça xwêvin Xwedan wekî qîmetê xwenda nekin çimkî em zarê te ne Xwedan bi xûna te hatine kirînî. Bira navê te bilind û pîroz be bav ku ruhê pîroz. Amîn. Eger ez bi zimanê mirov û milkiyetan bêjim, lê hezkirina min tune be. Ez bûme wek sifirekî ku deng derdixe an ji zengilekî ku dike çinge çing. Eger peyxamberîtiya min hebe û ez hemû sirran û her zaniyayê bizanim û eger baweriya min a tam a ku çiyayên ji cihê wan rake hebe, lê hezkirina min tune be, ez qet ne tu tişt im. Eger ez her tiştê xwe bi alîkarîtî bidim û bedena xwe ji bo şewitandinê teslîm bikim, lê hezkirina min tune be, qet feyda min jê tune. Hezkirîn sebir dike, hezkirîn dilovaniyê dike, hezkirîn çavnebariyê nake. Xwe mezin nake, boz bilindiyê nake. Tiştên ne li rê nake, li feyda xwe nagere, hêrs nabe. Lê xerabiya kesî nagere. Bi neheqiyê şa nabe, lê bi rastiyê şa dibe. Bîna xwe dide her tiştî de fireh dike. Ji her tiştî bawer dike. Heviya xwe ji her tiştî heye. Li her tiştî sebir dike. Dawiya hezkirinê qet nayê lê xeçî. Pêxamberîtî ne we betal bibin. Xeçî zimanên ruhanî ne we rabin xeçî zanin ê wê betal bibe. Çimkî zanîna me kêm e û peyxamberîtiya me kêm e. Lê çaxê ku bi kêmayîtî be yê kêm wê betal bibe. Çaxê ku ez zarok bûm min wek zarokan digot. Wek zarokan fêm dikir. Ez wek zarokan difikirîm. Çaxê ez bûm zilam min dew jî tiştên zaroketiyê berda. Çimkî niha em di neynikê de ne zelal dibînin. Lê hingê em ê rû bi rû bibînin. Niha ez hinekê dizanim. Lê wî çaxî çawa ku ez tam têm zanîn, ez ê tam bizanim. Îcar her sê dimînin, bawerî, hevî û hezkirin. Û ji wan ya herî mezin hezkirin e. Were bîra xwe Germa dilê me daye Ev xilaskarî saye Navê wî pîroz û delal Her car bînin bîra xwe. Mesî nekir çavê min Ronayî da ber dilê min Rêya rastê nîşanî min kir Em ji guna paqij kir. Mesî nekir çavê min Ronayî da ber dilê min Rêya rastê nîşanî min kir Em ji guna paqij kir. Were were lezo were Xelaskarê vê dinyayê Were ev jî hêviya te ne Jîna tam tu bide me Were were lezo were Xelaskarê vê dinyayê Were ev jî hêviya te ne Jîna tam tu bide me. Mesî nekir çavê min Ronayî kire dilê min Rêya rastê nîşanî min kir Em ji guna paqij kir. Mesî nekir çavê min Ronayî da ber dilê min Rêya rastê nîşanî min kir Em ji guna paqij kir. Bimbarek be navê te Pîroz be hatina te Dixwaze te aza bike Jîna tam bide te Bimbarek be navê te Pîroz be hatina te Dixwaze te aza bike Jîna tam bide te. Mesî nekir çavê min Ronayî kire dilê min Rêya rastê nîşanî min kir Em ji guna paqij kir. Mesî nekir çavê min Ronayî kire dilê min Rêya rastê nîşanî min kir Em ji guna paqij kir. Edlayî were gelê xwişk û bira. Em bêjin şikir ji navê Xwedanê me Îsa Mesîh re. Bira navê wî bimbarek û pîroz be. Razîbûn Xwedanê me re. Seba rem û kerema wî û hezkirina wî wekî ewî pê rem û kerema xwe em ji nava guna derxistin û em aza kirin. Bira navê wî bimbarek û pîroz be. Gelê xwişk û birayê hêja wextekê ez duşirmîş dibûm, difikirîm, min digot, Xwedan em nava vê dinya gunehkar de em dîtin. Lê vê axiyê min fikrê xwe gihast, gihast bona wê yekê, wekî min sa fehm kir nek te Xwedan em nava vê dinyayê de dîtin, lê la hê berî bûyîna me Xwedan em dîtibûn û em didîtin û ew temamiya emrê me de ewî hero, hergav, her deme, her deqe jî ewî em didîtin û ew haş kirê me her tiştî jî hebû, heye. Ewî her tişt didît çi wekî me dikir nava vê dinya gunehkar de. Ewî em ji ewê çimçima guna de. Pê destê kurê xwe Îsa Mesîh em derxistin û azabûn pêşkêşî me kir. Ewî Ruhê xwe yê pîroz kire dilê me çawa bihê û ew ruh îro dilê me de gazî dike Aba, Bavo. Bira navê Xwedê bimbarek û pîroz be. Şikirbûn ji navê wî re ve. Merivekî kotî carekê hate cem Îsa, ber Îsa çok da û gote Îsa got Xudan wekî tu bixwazî tu dikarî min paqij kî. Û kitêba pîroz de nivîsar e dibêje Îsa destê xwe dirêj kir lê ket û ew meriva ji kotîbûna xwe hate paqijkirinê. Gelê xwişk û birayê hêja wekî em îro ew çi wekî me emrê xwe de kiriye em vedigerin dîna xwe didinê de em jî isa kotî bûn mîna ewî merivî lê kotîbûna guna bû. Rast e ser qalbê me nedihate kifşê ew kotîbûna lê ew rihê me Ew dilê me wê nexweşiyê ve girêdayî bû, wê nexweşiya nepak ve, nexweşiya guna de, netemizayê de bû. Lê Xudan Îsa ew her tişt çi wekî emrê me de bû ber tiştekî hesav nekir, rehma xwe ser me kir û ewî ruhê xwe yê pîroz şande nava dilê me û em paqij kirin û em nas kirin xwe ra çawa zarê wî bira navê wî bimbarek û pîroz ve şikir bûn ji navê wî ra ve. Ez razîbûnê didim navê Xudanê me, ez şikirdar im navê wî ra gelê xwişk û bira ewî gele tişt emrê me da kiriye ya mixaxa gele tişt ewî emrê min da kiriye. Gelek keremetê wî jî hene emrê min de wekî ewî çend cara jî wekî ez aha xilas kirime ji destê mirinê derxistime gelê xwişk û bira bira navê wî bimbarek û pîroz be. Şikirbûn navê Xudanê me re be şikirbûn bav Xwedê re be bira navê wî bimbarek û pîroz be. Ez îro Dixwazim xebera Xwedê ez ê çend ca bixwînim pê alekariya Xudanê me Îsa Mesîh, lê ew cê ewlin ez dixwazim bixwînim ewa ji kitêba Lûqa serê 19 ji xebera 41 hetanî ya Heta ya 44 a. Sê rêza ez ê bixwînim û em dîna xwe bidinê de û em bifikirin çika Xwedê îro me re çi divêje, îro dinyayê re çi divêje Xwedê. Vê derê nivîsar e wekî û gava nêzîkî Urşelîmê bû, em bijin Îsa wextê dihate Urşelîmê, ew rojê wextê wê bata hilatinê ser vê dinyayê, wê bata xaçkirinê, nivîsar vira divêje û gava nêzîkî Urşelîmê bû, li bajar nihêrî ser de giriya û got, Xwezî te hema îro bizanibiya edlaya te çiva girêdayî ye, lê niha ji ber çavê te hate veşartinê. Çimkî rojê wê ser te de bên ku dijminê te yê dora te çeperê girêdin û ji her alî ve hicûmî ser te kin. Wê te û zarê te nava te de bikine ax û xwelî û kevir li ser kevira namîne. Çimkî wextê Xwedê Çimkî wextê ku Xwedê serîk da te, tu xwe nehisiyayî. Gelê xwişk û bira. Îro Xwedê gazî gişta dike. Kitêba pîroz de nivîsar e dibêje, Çimkî wextê ku Xwedê serîk da te, tu xwe nehisiyayî. Wê rojê bên dijminê dora te bigire, wê te û zarê te nava te de bike ax û xwelî. Xwişk û birayê hêja. Ez şikirdar im ji navê Xwedê re, wekî Xwedê. Pê rema xwe ev tişt ber me vekiriye. Lê îro geleka pişta xwe daye Xwedê, naxwazin Xwedê nas bikin. Fira nivîsar e, Çimkî wextê ku Xwedê serîk da te, tu xwe nehesiyayî. Xwedê îro pê kurê xwe gazî temamiya dinyayê dike. Gazî meriva gişta dike. Kitêba Pîroz de nivîsare dibêje ez Va ez li pişt dêrî sekinî me, dêrî dixim kê dengê min bibê û dêrî veke ez ê bikevime hundir û tevî wî şîvê vexwim. Gelê xwişk û birayê hêja îro Xwedê Pê destê kurê xwe Îsa Mesîh keremeke gelekî mezin bona merivê ser vê dinyayê kiriye û ew gunê meriva jî kiriye ew ber tiştekî hesav nake çimkî ew dixwaze wekî meriv azav e. Meriv emrê heta hetayê bistîne Wekî ji bin hukmê mirinê, cehenemê û mîrê cin bê azakirinê. Îro gele meriv wekî tevî wana xever didî naxwazin bibên. Gele meriv naxwazin bibên divê Îsa kê ye. Gele meriv dibêjin Îsa kurê Meyremê. Gele meriv dibêjin Îsa kurê Ûsiv e. Xwedê xaxa bona Îsa şehadetî da û got, Ev e kurê min î delal ji kîjanî ez razî me, gura wî bikin. Îro Xwedê mecal daye me, wekî em gura xebera wî bikin, xebera wî xaxa kurê wî Îsa ye, bira navê wî bimbarek û pîroz be. Şikirbûn ji navê wî re be. Bira ez dîsa bixwînim. Ji xebera 42 de dibêje, Xwazî te hema îro bizanibî edlaya te çi va girêdayî ye. Xwazlî îro meriva zanibûna edlaya wana çi va girêdayî ye. Edlaya meriva îro gelê xwişk û bira Xwedan Îsa va girêdayî ye. Edlaya meriva îro Bav Xwedê va girêdayî ye, Rihê Pîroz va girêdayî ye. Îsa got ez edlaya xwe didime we. Eva ew edlayî ye wextê îro meriv wê edlayê qebûl nakin. Çawa Nivîsarê divêje, Yuhanna divêje divê meriva taristanî hê zef hez kir. Îro meriv taristaniyê hê zef hez dikin nek xebera rastiyê. Xwezî te zanibiya îro Xwezî te hema îro bizanibî edlaya te çi va girêdayî ye. Lê niha ji ber çavê te hate veşartinê. Ber çavê meriva hate veşartinê. Çimkî mîrê vê dinyayê mîrcin Îsa kiriye wekî ronaya Îsa dilê gele meriva de şewq nede wekî ewana azayê nevînin. Lê ez ji Xwedanê xwe razî me gelê xwişk û bira wekî îro em gijî pê rem û kerema wî me ronaya wî dît, qebûl kir, îro ewa dilê me de ye, îro ewa azayê dide me, îro ewî derê ezmana bona me vekiriye û jiyana heta hetayê pêşkêşî biharmendê xwe dike. Şikirbûn ji navê Xwedanê me re ve gelê xwişk û birayê hêja ez ê ji kitêba Meta serê 13 eva cih ez zanim we geleka jî gele car xwendiye eva mesele bona Îsa bona xebera Xwedê dibêje bona mesela tuxumreş. Kitêba Meta serê 13 de. Rêza siya de nivîsar e. Ewî gelek tişt bi mesela ew hîn kirin û got, Tuximreş rabû çû ku tuxim bireşîne. Gava direşand hinek ji wan ketine devê rê, teyrede hatin û ew xwarin. Hinekê din ketine ser erdê kevirî ku li wir xwelî kêm bû, ew zû şîn bû çimkî telaşê xweliyê ne kûr bûn. Lê çaxê tev derket ew şewitîn û çimkî rewêd wana tune bû, hişk bû. Hinekê din ketine nava stiriya stirî rabûn û ew xeniqandin. Lê hinekê din jî ketine nava erdê qenc û berdan yê 30, yê 60 û yê 100, yê 60 û yê 30. Guhê kê bihîstinê heye bira bibê. Gelê xwişk û bira em vira divînin wekî peyra şagirtê Îsa pirsdanê de got tu çima bi mesela wana re xeber didî? Ewî got we re hatiye dayînê ku hûn sirrê padişatiya ezmana bizanivin lê wan re nehatiye dayînê. Bona wê yekê jî Xwedan dibêje ez wana re bi mesela xeber didim. Lê şagirta xwest wekî ewa wê meselê wana re şirove ke ew vê derê rêza 18 da serê 13 da wana re şirove dike. Niha hûn şirovekirina mesela tuximreş bibên. Her kesê ku xebera padişatiyê dibê û fehm nake, yê xirab tê tuxim dilê wî de tuximê dilê wî de çandî direvîne. Ev ew in devê rê hatine ku devê rê hatine çandinê. Ew ê li erdê kevirî hatine çandinê ew in ku çaxê xeberê dibên û zû bi eşq û şa qebûl dikin lê rewê ku wan rew ku nava wan de tune dirêj taw nakin. Gava bona xebera rastiyê tengasî yan zêrandin tên ew zû ji rê dikevin. Ew ê li ser ew ê li nava stiriya de hatine çandinê ew in ku xeberê dibên û xemê vê dinyayê û derewê dewletiyê xeberê dixeniqînin ew bê ber dimînin. Lê ew ê li nava erdê qenc de hatine çandinê ew in ku xeberê dibên fehm dikin û bi ber didin hinek 100, hinek 60 û hinek 30. Şikirbûn ji navê Xwedê re ve peyra Xwedan meseleke dinê jî tîne dîsa bona padişatiya ezmana isa jî seva tuxim û seva xeberê wekî meriv çawa qebûl dikin û çi cure dijmin tê nava wî erdî de zîwanê diçîne. Îsa meseleke dinê jî wana re pêş de anî û got: Padişatiya ezmana mîna vê yekê ye merivekî nava erdê xwe de tuxmê qenc çand gava hemû razan razayî bûn dijminî wî hat û li nava genim de zîwan jî çand. Zîwan jî çand û çû. Gava genim gihîşt berê xwe da hingê zîwan jî pê re kifş bû. Xulamê xwe yê erdê nêzîkî wî bûn û gotine: Axayê me te nava erdê xwe de tuxmê qenc neçand, lê ev zîwana ji ku hat? Ewî li wan vegerand û got: Dijminekî ev tişt kiriye. Xulama jî gote wî: Niha tu qayilî ku em herin wana rakin. Ewî got: Na, nabe çaxê hûn zîwanê rakin, genim jî pê re derxin. Bihêlin bira her du jî hev re bigihîjin. Heta roja nandirûnê. Roja nandirûnê ez ê pala re bêjim pêşiyê zîwanê biçinin, gurz gurz girêdin bona şewatê lê genim bikine embarê min. Hingê Îsa elelet hişt hate mal şagirtê wî hatin cem wî û gotinê: Mesela genim û zîwanê me re şiro veke. Ewî li wan vegerand û got. Ew ê ku tuxmê qenc çand kurê însan e. Erd dinya ye, tuxmê qenc jî merivêt para padşatiyê ne, lê zîwan merivêt para yê xirab in. Dijminê ku ew çand mîrcin e. Nandirûn axiya dinyayê ye. Pale jî milyaket in û çawa ku zîwanê top dikin dişewitînin, axiya vê dinyayê jî wê usa be. Kurê însan wê milyaketê xwe bişîne û ew ê ji padşatiya wî hemiyêt ku meriya ji rê derdixin û neheqiyê dikin wê bibijêrin û bavêjine kûra agir. Li wir wê bibe girî û çirkeçirka dirana. Hingê mervêt rast wê padşatiya bavê xwe de mîna tavê şewq bidin, guhê kî bihîstinê heye bira bibe. Şikirbûn ji navê Xudanê me re, gelê xwişk û birayê hêja. Em divînin wekî eva 2000 sal e, 2000 salî zêdetir e wekî Xudan bê rem û kerema xwe, hatina xwe ser vê dinyayê egle dike çawa kitêba de nivîsar e, wekî her meriv tovekin û azayê bistînin, xilas bin ji destê mirinê û ji hukmê mîrcin. Em dîna xwe didinê de wekî Xudan ev mesela duda çaxê şirove dike, dibêje dijmin hat nava genim da zîwan jî çand. Zîwan ewa gihakî isa ne dehe cûrê wê hene. Dehe cûre hene lê nav da çend cûre hene ema ewna em bêjin temam jehr e tê de meriv dikare pê wê bimire jî. Ewna ra Xudan wana ra dibêje ew meriv yê para mîrcin in. Ew merivê ewa ew meriv in, ew zîwan ewna ew meriv in yê îro xebera Xwedê qebûl nakin. Naxwazin dilê xwe de qebûl kin, tove kin û azayê bistînin. Ewna bin hukmê mîrcin de dimînin. Lê em îro gerekê gişt em şikirbûnê bidine navê Xudanê xwe wekî ewî pê rem û kerema xwe em ji nava gunê me derxistin, em aza kirin, azayî pêşkêşî me kir, ewî ronaya xwe kire dilê me, ewî edlaya xwe kire dilê me, ewî em nas kirin, ewî pêxûna xwe yî pîroz navê me ezmana da nivîsî, kitêba jiyanê da nivîsî, bira navê wî bimbarek û pîroz be. Şikirbûn ji navê wî re be gelê xwişk û birayê hêja. Îro em gijî dinêrin wekî dinyayê de çi dive, çi diqewime. Îro halê dinyayê gelekî giran e. Îro pê wan nîşana jî em divînin wekî hatina Xudan jî nêzîk e. Em nizanin Xudanê kîjan deqê bê, kîjan saetê bê. Lê Xudan îro me gişta re dibêje wekî em gijî hazir bin bona hatina wî. Bira navê wî bimbarek û pîroz be, razîbûn Xudan re, seba vê mecalê, seba vê saetê, seba ev xeberê wî wekî me îro xwendin em dibên. Bira Xudan rêberiyê me bike, alekariyê me bike wekî em jî mîna Dawid padşa bêjin Xudan me, min îro xebera te dilê xwe de xwey kir wekî ez li ber te guna nekim. Bira xebera Xudan dilê we de ve, ew erdê qenc wekî Xudan dibêje ewa ew meriv in yê ku xebera Xudan dilê xwe de xwey dikin û ber didin. Bira Xudan rêberiyê me bike, alekariyê me bike wekî em bikaribin bona rûmeta wî, bona padşatiya wî ber bînin berê qenc wekî navê wî bê rûmetkirinê, pê jiyana me, pê emrê me. Bira şikirbûn navê Xudan re ve, razîbûn wî re ve, seba her tiştî çi wekî ew bona me dike. Bira navê wî bimbarek ve, şikirbûn navê wî re ve. Ewî hat ser xaçê hate xaçkirinê, ewî xûna xwe yê pîroz rêt bona me gelê xwişk û bira. Ewî a qasî dinya hez kir wekî ser xaçê dua dikir digot bavo wana bibexşîne, ewana fehm nakin çi dikin. Îro jî dîsa ewa kêleka bavê milê rastê, kêleka bav Xwedê rûniştî ye û bona her merivekî yê ku gazî navê wî pîroz dike, yê ku wî qebûl dike îro. Ewa xeber dide, navçîtiyê dike bira şikirbûn ji navê wî re be. Îro tenê xûna Îsa dikare meriva xilas ke. Tenê navê Îsa dikare meriva xilas ke. Xûna Îsa dikare meriva ji guna temiz ke. Çimkî Kitêba Pîroz de nivîsar e, Îsa carekê û bona hertim pê xûna xwe kete cihê herî pîroz û gunê me paqij kirin. Bira navê wî bimbarek û pîroz be. Ser vê dinyayê ne ezmana, ne erdê, ne diyarê mirinê de navê başqe tune ne wekî meriv bikaribe pê wî navî xilas be pêştirî navê Îsa. Şikirbûn navê Îsa re ve gelê xwişk û bira. Wekî ewî pê rem û kerema xwe mecala azabûnê daye me. Îro ewî em dîtin, em nas kirin. Ewî îro gazî me kir, me jî gaziya wî qebûl kiriye dilê xwe de. Û em kê wekî îro gaziya Îsa qebûl kiriye, Kitêba Pîroz de nivîsare ew merivana şermiyê de namînin. Bira navê wî bimbarek û pîroz be. Em ê seva vê deqê, seva van xebera, seva ev rojê, seva vê civînê jî em ê razîbûnê bidine Xwedanê xwe. Em razî bin û dilê xwe de jî xebera wî xwey kin. Her tim nivîsare razîbûn bin, razî bin ji Xwedan û şikirdar bin navê Xwedanê me yê pîroz re. Bira navê wî bimbarek û pîroz be, şikirbûn ji navê wî re be. Amîn. Bavê me yê ezmana, şikirbûn ji navê te yê pîroz re ve Xwedanê min. Navê te bimbarek û pîroz ve Bavê me yê ezmana wekî te pê rem û kerema xwe Xwedan. Rema xwe ser me kir pê destê kurê xwe Îsa Mesîhî Xwedan te em ji nava vê dinya gunekar de derxistin û te em nas kirin te Pê xûna kurê xwe yê pîroz em paqij kirin û te em qebûl kirin çawa zarê xwe bira navê te bimbarek û pîroz ve razîbûn ji te re ve Xwedanê min. Ez razî me ji te Xwedanê min wekî te pê rema xwe Xwedanê min pê destê kurê xwe Îsa Mesîh Xwedan wekî te ronaya xwe nûra xwe ji ezmana şande ser vê dinyayê Xwedan îro ronaya te Xwedan ew nûra te dilê Biharmendê te da Xwedan şewq dide û ewna her kes ya lê xwe da Xwedan razîbûnê dide te bona rem û kerema te û hezkirina te Xwedanê min. Bavê me yê ezmana, em hewcê te ne. Civîna te îro hewcê te ye. Her biharmendekî te îro hewcê te ye. Em hewcê alekariya te ne, hewcê rêberiya te ne, hewcê rihê te yê pîroz in Xwedanê min. Wekî tu rêberiyê me bikî em bikaribin pê rem û kerema te bigihîjine wê padşatiya te yê pîroz, bikevine wê padşatiya te yê pîroz. Ew Orşelîma te ye pîroz e, ezman wextê te hazir kiriye bona biharmendê xwe bavê ezmana. Tu rêberiyê me bike Xwedan. Esa jî ez gazê navê te dikim Xwedanê min. Ew miletê me de Xwedan, ew merivê îro te naz nakin. Îro dilê xwe kirine kevir Xwedanê min. Seva te neçetine bavê ezmana wekî tu dilê wana bipiştirinî Xwedan wekî ewna te qebûl kin çawa Xwedan û Xilaskar. Gele merivê me jî hene, gele pizmamê me hene, gele hevalê me jî hene wekî hila hê tu qebûl nekirine Xwedanê min, hila hê çavê ruhê wana dadayî ye. Mîrê vê dinyayê ava ça nivîsar e, ava reş waniye ser mejiyê wana wekî ewna Ronaya te nevînin û azayê nestînin Xwedanê min ê pîroz. Tu şixla cin xirav ke Xwedan we Kitêba Pîroz de nivîsar e bona wê yekê Kurê Xwedê hat xuya bû wekî şixla cin xirav ke. Bavê ezmana, te ewa alt kiriye Xwedanê min, te mirin alt kiriye, te diyarê mirinê alt kiriye Xwedanê min. Îro Xwedanê min tu dikarî isa jî Xwedanê min azayê Bidî wan meriva dilê wan meriva bipişirînî kîjanê îro dilê xwe kirine kevir bavê ezmana. Rema xwe ser miletê me bike, ser wan heval hogrê me bike Xwedanê min ê pîroz. Sa jî gazî navê te dikim bavê ezmana bona wan xwişk û birayê me wekî kîjane îro nexweş in bavê min ê ezmana. Ji vê nexweşiyê, nexweşiyê mayîn Xudanê min tu rema xwe jî ser wan xwişk û birayê me bike. Tu gişta were remê Xudanê min. Tu çavê rihê gişta jî veke Xudanê min wekî her merivek her barbendek Xudan hev rezê xwe aha dilê xwe bêr te veke Xudanê min wekî em gişt gijî bira hewcê te bin bavê min ê ezmana. Ez şikirdar im navê te re seva vê deqê, vê mecalê, seva vê saetê Xudan seva xebera te yê pîroz. Şikirdar im navê te re bira navê te bimbarek û pîroz be. Bav ku rihê pîroz. Amîn. Zebûra 37. Hêrsa xwe xiraba re neke, hevsûdiyê bêola neke, çimkî ew ê zûtirê mîna giyê bîne dirûnê û mîna giyayê şîn wê heşk bin. Gumana xwe bide ser Xudan û qenciyê bike. Bijî ser dinê û nava rastiyê de bimîne. Pê Xudan şa be û ew ê xwestina dilê te bike. Riya xwe bide destê Xudan, gumana xwe bide ser wî û ew ê bîne sêrî. Wê rastiya te derxe bîna sibhê û heqiya te mîna nîvro. Xudan sebir ke û hîviya wî be. Hevsûdiyê wî neke, riya kîjanê wî re li hev tê û wî merivê ku xwe li riya derewiyê girtiye. Hêrs nekeve, bînteng nebe, ku negihîjî wê derecê xirabiyê bikî. Çimkî xirabê wê kok lê bên, lê yê sebra Xudan tîne ew ê war bin li erdê. Belê hinekî şûnda nepak wê berde vebe. Tê cê wan bigerî û nabînî. Lê belê milûkê erdê war bin. Edlayê ve wê xinê bin û şa bin. Gunekar yê rast re dikeve dawê û dirana ser wî dicirikîne. Xudanê wî bike pêkenî, çimkî xilasbûna roja wî dibîne. Gunekara şûr kişandin, kevanên xwe wan saz kirin ku yê feqîr û derûder jor de bînin. Yê riya rast a ku ew diçin wan bikujin. Şûrê wana wê bikevne dilê wana. Kevanê wan ê hûrdexaşî bin. Hebûka rasta ye hindik ji hebûka nepaka ye zaf çêtir e. Çimkî qolanê nepaka wê bişkên, qewata rasta Xudan e. Xudan rojê rasta zane, wertiya wan ê heta hetayê bimîne. Oxirmê giran de wê şermî nebin û rojê xelayê de wê têr bin. Lê nepakê wê inda bin. Dijminê Xudanê mîna donê ber xwe biqiçqiçin, nava dû de bete vebin. Nepak deyn hildide û nade, lê yê rast remê dike û dide. Çimkî duhakiriyê wî erdê war bin, lê nifirkiriyê wî yê inda bin. Xudan gavê meriya dişidîne û ew riya wî begem dike. Heger ew bilikume wê nekeve, çimkî Xudanê destê wî bigire. Ez zar bûme û mezin bûme. Min nedîtiye yê rast wê de avîtî, yan zarê wî kunên parskin. Ew her roj remê dike û deyn dide. Duha jî ser zureta wî ye. Ji xirabiyê xwe dûr bigire, qenciyê bike û heta hetayê tê bimînî. Çimkî Xudan heqiyê hez dike û pişt nade pîrozê xwe. Heta hetayê wê bên xaykirin, lê zureta nepaka wê hinda be. Rastê erdê war bin û heta hetayê ser wê bijîn. Ji devê rasta gul nûr dibarin û zimanê wî heqiyê dibêje. Hînkirina Xwedê wî dilê wî de ye, gava da ew nalikume. Nepak pey rasta ketî dike ku wî bikuje, lê Xudan wî nade destê nepak û gava wî bîne ber dîwanê nahêle ku wî gunekar ke. Xudan sebir ke û xwe riya wî bigire. Ew ê te bilind ke ku erdê war bî. Tê bibînî geverbûna nepaka. Min dît nepak xurtbûyî. Mîna dara şîne çiqilê ve pervedayî. Lê ew derbas bû ku ew nema. Ez lê geriyam û min nedît. Yê bêleke binihêre û dîna xwe bide ewêd rast. Çimkî axiriya meriv hawê xêr be, lê neheqê kok lê bên. Axiriya nepaka indabûn e, xilasbûna rasta ji Xudan e. Oxirmê giran de ew piştovanê wan e. Xudanê alîkariyê wan bike, wan xilas ke. Ji nepaka wan aza ke û xilas ke, çimkî wan xwe daye bin siya wî. Birastî ez têm ba te hemberê mala paçê te pirzînê ji te re dikim dibêje rûmet ji navê te re birastî. Hemberê pirzîne dibêje rûmet ji navê te re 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 bi rastî. Ez dibîsim meleyketê dibêjin rûmetê qurba dipeyve Haleluya pirzînke û stranê me jî got. Ez dibîsim dibêjin dipeyve pirzînke Haleluya Haleluya Haleluya. Edlaya Xudan Xwedê bimbarek û pîroz li we hemiye xwişk û birayêt min e ezîz û şîrin. Silavêt me li we hemiye gelê gudar û temaşevanêt hêja. Şikirî û rûmet, razîbûn û pesindayîn Xudanê zor û zêndî re bona vê mecalê. Bi rastî jî eşq û şabûneke mezin e bona me ku Xwedê bi saya navê Îsa Mesîh îro ev destûr, ev mecal me re çêkiriye ku em dikarin ber wî ta bin, bi navê Îsa Mesîh daha di rozgê xwe bikin û şikiriya xwe wî bînin. Birayêt me ji xeberê Xwedê gelek jî me re anîne ziman. Xwişk û birano, gudar û temaşevanêt hêja. Îro em Xeberê Xwedê dibihên nek tenê ji bona wê yekê wekî ew xeber xweş têne gotinê. Em îro xeberê Xwedê dibihên bona avakirina emrê me ye ruhanî, wekî em baweriyê de şidiyayî bin û gihîştî bin. Çawa dara ku bi rezê xwe gihîştiye û ber tîne. Xebera Xwedê me re dibêje, Dawid pêxemberê Xwedê dibêje, Dibe xebera te çira ye bona gavêt min û ronayî ye bona şiveriyêt min. Û birayê me paşa ew cî anî ziman û got ez xulamê te, gelekî wê yekî wan xebera hez dikim û ew xeberê te ne ku min xwey dikin wekî ez ber te guna nekim. Bi rastî jî xwişk û birano, Xwedê bi rehm û keremeke mezin Îro însan xwey dike û ev gotinê xwe ye pîroz me re hiştiye wekî bende ser vê dinyayê bi wî bi wan xeberê wî bê xweykirinê. Wekî tu tu ziyan û zirar, tu qeda bela ney serê însan. Xwişk û birayêt min, heval û gudarêt hêja, heger her merivek bicadîne xwe anegorî vê nivîsara pîroz xwey ke, bawer bikin, bawer bikin, her merivekê ji xezeba hatî xilas be. Çimkî xebera Xwedê me re dibêje, te çawa xebera min xwey kir dilê xwe de, isa jî ez ê te ji xezeba hatî xilas kim. Bira navê Xwedan bimbarek û pîroz be. Birayê me Naîlî ji xebera Xwedê anî cî çend cî ziman derheqa tirsê de got, Xwişk û birayêt bimbarek û pîroz, hezkirî, delal û şîrin. Bi rastî jî gerekî merivê Xwedê pêştirî Xwedê tu tiştî û tu kesî netirse. Îro gelek meriv ji yê xirab ditirsin. Îro gelek meriv ji mirinê ditirsin. Îro gelek meriv ji êşê şûkê nexweşiyê ditirsin. Lê bê îzna Xwedê tu tişt me navê çi hilda, çi ku dor berî me ye, nikare hukmî ser me bike, çimkî xebera Xwedê me re dibêje, Xwedê dibê xweykiriyê we ez im, xilaskarê we ez im. Bê min porê serê we jorda nayê xwarê, têlek ji porê serê we nayê xwarê. Bira navê Xudan Xwedê bimbarek û pîroz be. Xwişk û birayêt min e şîrin û hêja. Bi rastî jî xebera Xwedê ji lar û ji lal û dur qîmettir e, ji zêr û zîv çêtir e, ji hingiv jî şîrintir e. Ev yek xebera Xwedê Dawid pêxemberê Xwedê me re dibêje. Bi rastî jî te bi zêr û zîv bende nikare emrê xwe biguhêze. Bi lal û dur nikarî wê rehetbûnê, wê azayê xwe re qazinc kî. Lê xebera Xwedê wê azayê, wê jiyanê me de pêş tîne. Xudan Îsa gelek car nava gotinêd xwe de ew yek wekiland û got, Got çawa tu bahar dikî bira weke baweriya te te re bê dayînê. Xwişk û birayêd min e şîrin û delal. Isa jî birayêd me paşa derheqa miletê Îsraêlê derheqa Orîşelîmê de got, xwend û ew mesela Pêşanî, mesela genim û zîwanê, mesela toximreş. Bi rastî jî Xudan Îsa bi gelek mesela xeber dida wekî bende fehm bike, fehm bike mana hatina wî ew bona çi hatiye rûbarê dinyayê. Lê telebextiyê re. Piraniya mervayê ew yek fehm nekir û heta roja îroyîn jî fehm nakin û ne jî dixwazin fehm bikin. Xudan Îsa ser Orîşelîmê de giriya. Got xazila te zanibiya wê çi bê serê te, lê tu xwe nehesiyayî gava ez ser te de hatim. Îro gelek meriv xwe nahesin. Îro gelek meriv xem nakin bona ruhê xwe. Tiştê vê dinyayê pûç ve girêdayne. Ev zemanê ku îro em tê de dijîn, emr hulm gulmek e xwişk û birano. Tiştê heta hetayê tevê tiştê wedelû neguhêrin. Bira Xwedê qewatê bide me her kesî û hîviya min ji we heye Em van gotinên Xwedê dilê xwe de xweyî kin û bifikirin, gelo bi van gotina Xudan Îsa çi dixwaze bêje wekî bende bikaribe rast ber Xwedê bê leke, bê qisûr jiyana xwe derbas ke wekî ew aliyê Xwedê de bê begemkirin. Yuhannayê Nixumdar dibêje derheqa Xudan Îsa de, Divê melheba wî destê wî de ne, ew ê genim ji kapekê başqeke. Wê genim têke embarê dixwe, lê kapekê bi agirê ku natemire bişewitîne. Ev gotin nêzîkî wê meselê ye ku birayên min anî ziman birayê paşa got Xudan got bihêlin bira zîwan jî û genim jî hev re şîn bin heta roja nandirûnê hîngê Xwedê wê milyaketê xwe bişîne zîwanê ji genim başqeke. Hevalêt hêja gudar û temaşevanêt qenc. Bira Xwedê serwextbûn û zanebûnê bide me her kesî, fikrê dilê me veke, çavê tu ruhê me veke, wekî em fehm bikin her gotineke Xudan Îsa ku hatiye gotinê û nivîsarê. Berî ku em daha bikin xwişk û birayêt min, ez ji nivîsara pîroz çend ciya ji gotinê Xudan Îsa dixwazim bînim ziman û em tevî hev piştî Xwedê ser wan xeberêt wî ye pîroz bifikirin. Ez dixwazim bixwînim ji Mizgîniya Lûqa serê çara ji rêza ewilin. Bibaxşînim rêza ewilin na rêza şanzda. Mizgîniya Lûqa serê çara ji rêza şanzda. Ew hate Nisretê, wî ciyê ku ew lê mezin bibû. Mîna edetê xwe roja şemiyê ew kete kinîştê û rabû ku bixwîne. Kitêba Îşayê pêxember dane wî û gava kitêba gulomatkirî vekir, ew cî dît ku aha nivîsar bû. Ruhê Xudan li ser min e. Çimkî ewî ez bi rûnkirinê kifş kirim, wekî mizgîniyê bidime feqîra û ez şandime hêsîra ra boy serbestiyê û kora ra boy dîtinê danasîn kim, azayê bidime bindesta û sala Xwedane remê jî bidime naskirinê. Dîsa cîkî ji nivîsara pîroz dixwazim bixwînim. Ew Mizgîniya Lûqa ye, serê nonzda. Ev xeber e nivîsar xwişk û birayêt min. Xudan dibêje, Rêza deha, Bona vê yekê kurê mêriv hat, wekî li yê tundabûyî bigere û xilas ke. Û dereqa vê yekê de ez dixwazim dîsa cîkê ji nivîsara pîroz serhatîkê bixwînim. Mizgîniya Lûqa serê heyşta ji rêza 20 şeşa girtî. Ewana bi qeyikê çûne topraxê di Girasînê, pêşberî Celîlê. Gava ew derketine bejê, ji wî bajarî merivek derkete pêşiya wî, ku cin nava wî de bûn. Ewî zûva ne kinc li xwe dikirin û ne jî mal da disekinî, nava goristan da dima. Gava ewî Îsa dît. kire qîrîn kete ber wî û bi dengekî bilind got, Tu çi ji min dixwazî, Îsayê Kurê Xwedê Herî Jorin, ez reca ji te dikim, min nede cefê. Çimkî Îsa emrî ser ruhê heram kiribû ku ji wî merivî derkeve. Ew gelek cara cina diket, gava bi qeyd û zincîra jî girê didan. Ewî dîsa qeyd diqetandin û cina ew çola dêxist. Hingê Îsa ji wî pirsî û gotê, Navê te çi ye? Ewî got, Komesker. Çimkî gelek cin ketibûne nava wî û cina lava wî dikir ku emir neke ew herne geliyê heywayê. Li wî ciyî sûrîkî berazayî mezin hebû ku serê çiyê diçêriya. Cina reca jê kir ku îznê bide wan ew herin bikevine nava bereza. Ewî îzin da û cin ji nava wî merivî derketin, çûn ketine nava beraza û ew sûrî jor da revî ji xwe ji kendêl da avîte golê xeniqîn. Gava berezvana ev yek dît, revîn çûne bajêr û gunda ev yek gilî kirin. Meriv rabûn çûn ku tiştê dibûyî bibînin. Gava hatine cem Îsa, dîna xwe danê wê ew merivê ku cin jê derketibûn, kincê wî lê ser hişê xwe de hatî li ber nigêd Îsa rûniştiye. Hingê ew tirsiyan. Ewêd ku ev yek gotib dîtibûn, yêd mayîn re gotin ku çawa ewî cinaketî qenc bû. Hingê hemû binalê dorberêd Girasînê hêvî ji Îsa kirin ku ji wan dûr keve, çimkî saweke mezin ew girtibûn. Ewî ew jî kete qeyikê û paş de vegeriya. Lê ew merivê ku cin jê derketibûn lava wî kir ku ew jî tevê wî here. Lê Îsa ew verê kir û got. Vegere mala xwe û çi ku Xwedê bona te kir, gilî ke. Ew çû, çi ku Îsa bona wî kiribû, temamiya bajêr de digot û dikire dengî. Xwişk û birayêt min e hêja, gudar û temaşevanêt ezîz. Me ji nivîsara pîroz xwend ev serhatî. Bi rastî jî gava bende Van serhatiya dibihê yan dixûne, gelekî zengdegirtî dimîne ser qewet û zoraya Xwedê. Xudan Îsa got ez hatime azayê bidime bendesta. Ez hatime yê ku tarî tarîstaniyê danin dexme ronayê. Bi xeberdanek yanî bi gotineke din ez hatime hemû meriva ji halê feqîr û belengaziyê xilas kim û aza kim. Ew hat wekî gumanê bide bêçar û bêîlaca. Ew hat wekî herçê ku îro rûyê Xwedê digerin tarî tarîstaniyê de nemînin. Ew hat wekî ew bendê ku wan qeydê di guna hatine qeyndkirinê aza û serbest ke. Yek ji wana ev merivê cinaketî bû. Ka dîna xabidnê xwişk û birano gava meriv van serhatiya dibihê hûn çi dibînin, çi texmîn dikin? Ez texmîn dikim hezkirineke Xwedê ye isa mezin hindava meriv de wekî nêzîkî hiş û aqlê benda nîne. Gava em xerîtê dinêrin ev ev weletê kîjan Xudan Îsa derbas bû hat tevî şagirtê xwe. Hîmlî wî weletî de pûtparêz diman. Yanî însanê ku Xwedê nas nedikirin, merivê ku serê xwe ber pûta datînîn. Xwedan Îsa hate wî welatî. Pirs pêş da tê. Gelo kurê Xwedê nizanibû wekî wê bê wî welatî, bineliyê wî welatî, wî bajarî wê wî qebûl nekin. Ewî çima haqa rê da pêşiya xwe, tevî şagirtê xwe derbasî wî berê golê bû. Hate wî bajarî. Xwişk û birano, Xwedê hezkirin e. Bona însanekî jî Xudan Îsa ew ew wextê xwe, Ew rê da pêşiya xwe, derbas bû, çimkî ew meriv îlac pê nedibû. Xudan Xwedê cefê halê her kesî dibîne û zane. Me ji xebera Xwedê xwend wekî binelê wî bajarî bi qeyd û zincîra ew meriv girê didan lê bergê tiştekî nedigirt. Ewî merivî mal û halê xwe, zar û neferê xwe, heger dê û bavê xwe hemû hiştibûn nava goristana de dima. Xudan halê hemiya zane. Xwişk û birano, bi vê yekê meselê ez dixwazim wekî em hûrgilî ser vê serhatiyê bisekinin û di ka dîna xwe bidinê de gelo vî zemanê me de jî tiştê isa serê meriv diqewime. Dîna xwe bidinê cinê xirab çi tîne serê meriv. Xebera Xwedê me re dibêje wekî ew meriva bê sitar bû. Yê xerab însan rezîl dike û dike pêkenî. Merivêt ku cina dikevin sitara xwe jî xwe dişqitînin. Lê û hiş û aqilê wan jî yê xerab didize. Şevereşê tîne ser çavêt wan. Wan dike wek heywanekî. Ji me her kes îro gerekî baş zanibe. Wekî rast e diqeme gelek îro cina nakevin lê bi qeydê guna girêdayîne. Tu çi jî bikî însano vê dinyayê de tine te re îlacek, tine te re mecalek û tu kes nikare te ji wan qeyda aza ke pêştirî Kurê Xwedê Îsa Mesîh. Çimkî tu kes bona gunê min û te emrê xwe nedaye. Her cirma gunê me Kurê Xwedê bi xûna xwe ye pîroz daye. Îro gelek meriv dicadînin serbest û azayê qazinc kin, dest bînin. Hinek bi mal û milkê dinê, hinek bi em bêjin qedandina tişta duşinmîş dibin wekî bi wê yekê wê xwe re baristaniyê qazinc kin. Lê baristanî rastî Bi rastiyê tê qazinçkirinê. Xudan Îsa got, Rastiya Xwedê nas kin û ew rastiyê we serbest ke. Hevalêt hêja, xwişk û birayêt min e delal, gudar û temaşevanêt ezîz. Xwedê tu car ser însen re gav nade. Ez şima dixwazim wekî hûn baş zanibin ew meriv kê bû. Ew ne cihû bû. Heleqetiya cihûya tevî pûtpareza kêm bû, tune bû. Lê çima Kurê Xwedê ew weletê Cihûstanê hîşt, yêra xwe hîşt, derbazî weletê pûtpareza bû? Ez dî çawa me pêş de got, Xwedê tu car ser însen re gav nade. Binêrin Xudan Îsa çi kir bona wî merivî. Xebera Xwedê me re dibêje, Ew meriv revî pêşiya Îsa ber wî çok da û got, Tu çi ji min dixwazî Îsayê Kurê Xwedêyî herî jorin, ez reca ji te dikim, min nede cefê. Ew gotin gelo wî merivî got? Na, ev gotin gotina wî merivî nîbû. Wan ruhê heram û xirab ku wî merivî dabûn, wan ev xeber got, Kurê Xwedê, tu çima destnivîsara destnivîsarê mayîn de nivîsare tu çima ji wext zûtir hatî cefê didî me? Çimkî Xwedê bona wan ruhê heram û xirab roj kifş kiriye, wext. Ku ewa nayê bêne cezakirinê wê agirê dojê, agirê netemirî de cefê bikişînin. Û usa jî tevî wan ruhê xirab û heram wê cefê bikişînin her merivekê ku texsîr dike, înkar dike rastiya Xwedê û Xudan Îsa. Xudan Îsa halê vî merivî zanibû baş. Îro Xwedê halê min û te jî baş zane. Yuhenayê Zarzêr gotineke ha got. Got heger rûbarê dinyayê merivekî gunekar jî hebîya, Xwedan Xwedê zor û zêndî yê ku xweyê hezkirina bêhember û bêsînor e, wê bona xatirê xilasbûna wî merivê tenê jî kurê xwe delalê xwe bişanda têkira qurban. Çimkî hezkirina Xwedê gelekî mezin e xwişk û birano. Evî bendeyî azayî qazanc kir. Lê ka dîna xwe bidinê de ew merivêt ku ji wî bajarî bûn, gava wan berezvana çû kire dengî çi qewimî ewana hat dîna xwe danê wê ew meriv kincê wî lê ser hişê xwe de hatî ber piyê Îsa rûniştiye. Dersa wê yekê ku wî teklîf kin bajarê xwe, gund û warê ku yê re ku ew dimînin, wana ji wî hîvî kir ji wê derê here, neçe nava wan. Gelo sebeb çi bû wana nexwest ku kurê Xwedê here nava wan? Çimkî wana ziyaneke mezin dît. Ew ziyan wê yekê ve girêdayî bû ku ew 2000 berazê wan ketine golê xeniqîn. Hevalê hêja, bende nikare bi heramiyê nêzîkî Xwedê be. Gerekî tu destê xwe heramiyê bikî paşê nêzîkî Xwedê bî. Çimkî Xwedan Xwedê agirê peritandinê ye. Xwedê wê tu car guna û heramiyê re razî nîbe. Tu kê hebî û çi bî. Bira Xwedê qewatê bide me her kesî wekî em baş fehm bikin xwişk û birayê min e hêja. Wekî tu tiştê vê dinyayê nebe sebebê cudekirina me ji Xwedê. Dîna xwe bidinê de van meriva ew ye got û hîmê gotina wan çiva girêdayî bû. Me ji xebera Xwedê xwend, nivîsare ew gelekî tirsiyan û saweke mezin kete ser wan. Îro gelek meriv, çawa me pêş de got, gelek meriv îro ji Xwedê saw nakin. Ji wê yekê saw dikin wekî wê diqeme tiştekî xwe inda kin. Lê meriv gerekî tenê ji Xwedê xof ke. Meriv gerekî ne ji mirinê xof ke, ne ji êşê, ne ji talî tengayê xof ke. Hukmê van hemûya ser me tine xwişk û birano. Her hukmê Xwedê ser me heye, bê îzna Xwedê tu tişt nabe. Heval û gudarêt hêja. Xebera Xwedê me re dibêje, Îsa got ez hatim yê indabûyî bigerim bibînim û xilas kim. Ez dîsa dixwazim biwekilînim û bêjim, talebextiyê re gelek meriv îro baweriya xwe van gotinê Xwedê naynin. Baweriya xwe Îsa Mesîh naynin û bawer nakin wekî her tenê bi destê wî ye mecala tobekirinê û xilasbûna ruhê mêriv. Hela dîna xwe bidinê de wan ruhê heram û xirab bi zarê xwe îqrar kirin gotin, Wekî em zanin tu kê yî, tu kurê Xwedê yê herî jorin î. Dîna xwe bidinê însano bide ber hesabê xwe. Cin bawer dikin wekî Îsa kurê Xwedê yê herî jorin e. Lê gelek bawer meriv bawer nakin. Bidin hesabê xwe. Ruhê xirab, ruhê heram, mîrê cin ku miqabilî Xwedê ye, dijmin û neyar e çawa Xwedê re û isa jî însên re, ewana baş zanin ku Îsa ye kurê Xwedê, lê îro bende vê yekê diteribîne û texsîr dike. Xebera Xwedê me re dibêje, Yê ku baweriya xwe kurê Xwedê bîne, dîwana wî nayê kirinê. Lê yê ku baweriya xwe kurê Xwedê neyne, wê hêjayî agirê dojê be, çawa ev ruhê heram wê hêjayî agirê dojê bin, kî derê nivîsare kurmê wî natemire. Bira Xwedê rama xwe bike xwişk û birayêt min e hêja û delal. Bira Xwedê serwextbûnê bide me hemiya û isa jî hemû însanê dinyayê. Em zanin wekî yê xirab îro çawa ziyan û zirareke mezin dabû wî feqîr û belengazî, hişê wî ji wî standibû, şevereş anîbû ser çava, ew meriv şûna rûş şûna reş ve biribû. Çi dixwast danî serê wî merivî? Ewî me cîkî nivîsare wekî ewî merivî şev û roj nava goristana de dikire qîrîn û xwe dixist yanî ziyan dida xwe. Zanibe mîrê cin çiqas jî baş be ew dîsa qîr e. Ji wî qetil, ji wî ziyan, ji wî xirabî pêş tê, lê ji Xwedê tu car ziyan, xirabî çênabe. Bira navê Xudan Xwedê bimbarek û pîroz be. Hevalêt hêja, guder û temaşevanêt qenc. Bira Xwedê fikir û famê me hemiya veke em rastiya Xwedê nas kin. Û wisa jî xwişk û birayêt min e hêja. Em jî wextê xwe de Mînanê vî bendeyî bi qeydê gunah hatibûne qeydkirinê, lê Xudan Îsa em derxistine ronayê şikir navê wî re. Xebera Xwedê me re dibêje wekî ev kerema Xwedê ye wekî em îro Xudan Îsa nas dikin û me baweriya xwe wî aniye. Bira navê wî bimbarek û pîroz be. Gelek meriv me re dibêjin filan kes heger tu bar dikî bar bike ew şixulê te ye, em tevî wê yekê nabin em nikarin te re bibine wekîl. Lê ewê yekê neke dengî nebêje. Ka dîna xabidnê Xudan Îsa çi gote wî merivî? Ewî xwest tevî Xudan Îsa vegere, lê Xudan jê re got, Here, bike dengî bêje çi keremet Xwedê bona te kir. Here ji mala xwe de dest pê ke. Îro ji me her yek gerekî bona rem û kerema Xwedê ew keremeta ku Xwedê emrê min û we de kiriye, gerekî em xwe ker nekin, salix kin bikin dengî. Xwedê em ji çi halî û ji çi emrî vegerandine anîne ser ya xwe ya rastiyê. Here bike dengî çi keremet Xwedê îro te re kiriye. Telebextiyê re bende bêşêkir e zû bîr dike rem û kerema Xwedê ku emrê xwe de roj bi roj dibîne. Ji ber wê yekê em gerekî xwe ker nekin, bikin dengî. Çi ku Xwedê bona me kiriye. Bira navê wî bimbarek û pîroz be xwişk û birayêt min. Dîsa gelek pirs hene ji vê serhatiyê em dikarin ser bisenin lê ji dest wext îdî ez nikarim piştî Xwedê heger Xwedê mecalekê bide dîsa em ê dîsa ji vê nivîsara ji van gotinê Xwedê bixûnin û ser wê serhatiyê bifikirin xwişk birano. Çimkî Wextê civîna me nêzîkî dawiya xwe dibe, em gerekî piştî Xwedê xwişk û birano bicadînin, bicadînin ez hêvî we dikim. Heta destê me ve tê bicadînin bijîn bi emrê helaliyê. Çimkî kî derê heramî heye, kî derî nepakî heye, wê derê wê derê hukmê yê xirab dixebite. Xwişk û birano, heger bende guna re razî be, guna re razî be, îdî wê xwe ji yê xirab xilas neke. Çawa, çima, hele xwe re kûr bifikirin, ez çima sa dibêjim? Çimkî nivîsar hêja me xwend, awan ruhêt heram ji Îsa hêvî kirin û jê re gotin, Me bişîne kî derê? Bişîne nava beraza. Beraz ew çi heywan in? Heywanê heram in. Tiştê heram xwe heramiyê digire, tiştê pîroz xwe pîroziyê digire. Ji ber wê yekê bira Xwedê qewatê bide me, em pîroz bin mînanê Xudan Xweyê xwe. Bira rem û kerema Xwedê tevî me hemiya be. Ez razîbûn û şikiriya xwe Xwedê tînim bona vî wext û mecalî. Bimînin xêr û xweşiyê de cimata Xudan. Bira dua Xwedê ser we be. Ez dîsa dua dixwazim biwekilînim. Gudar û temaşevanêt hêja. Herçê ku îro Xwedê hez dikin û nas dikin. Xwe ker nekin. Çawa birayê me pêş de ji nivîsara pîroz xwend, Xudan Xwedê got, Netirsin. Hûn bin per û baskê min de nin. Destê min e ser we. Zenda min e qewat e tevî we. Ez we her kesî bi nav nas dikim. Netirsin, bikin dengî. Bira navê Xudan Xwedê bimbarek û pîroz be. Lê yê ku îro Xwedê nas nake jî, hîviya min ji te heye. Dergê Xwedê îro bona te jî vekiriye. Xwedê firqê nake nava tu miletî, Xwedê sûreta nanêre, Xwedê halê însên nanêre tu feqîr î yan belengaz î yan merivekî zengîn î, Xwedê îro dila dinêre. Çimkî ruhê min û te, ruhê her însanî ber Xwedê qîmet e. Xwişk û birayêt min, Xudan Îsa bona wî merivî, bona xilasbûna ke xilasbûna wî merivî haqa cî tevî şagirtê xwe da pêşiya xwe çû, wekî wî merivî ji wî halî aza ke. Bide hesabê xwe îro hezkirina Xwedê çiqasî mezin e hindava me her kesî de, çimkî Xwedê firqiyê nakê. Em zanin me hêja got wekilan wekî ew cihû nîbû ew pûtparêz bû. Heleqetiya cihûya jî tevî pûtparêza tine bû. Lê ber çav be Xwedê nanêre tu kê yî. Xwedê dixwaze wekî tu bivî ew meriv kîjan gerekê bê ser sûretê qenciyê, kîjan gerekî bê ser sûretê Îsa Mesîh, mînanî Xudan xayê me be. Hevalêt hêja, tu bi xwe nikarî bê bigihîşî wê dereca rihanî. Her kurê Xwedê dikare te aza ke, ji gunê te paqij ke û xebera Xwedê dikare te re bive komek, qewat, bi Ruhê Pîroz wekî tu bê ser sûretê qencê. Bira navê Xudan bimbarek û pîroz be, ji Xwedê xwe razî me bona vê mecalê. Em piştî Xwedê Ber wî ta bin, pesnê navê wî bidin û şikiriya xwe wî bînin. Wextê xwe de xwişk û birano. Em jî ji wî halî xirabtir bûn. Lê Xwedê rehma xwe me kir. Çi ku îro Xwedê pêşkêşî me kiriye, hîviya min ji we heye, qeyûm qedîm xwey kin heta roja dawiyê. Bira navê Xwedan bimbarek û pîroz be. Bi navê Îsa Mesîh şikir Xwedan Xwedê zor û zêndî re. Amîn. Bavê me yê esmana, Xudan Xwedê bimbarek û pîroz, Tu hêjayê rûmet û pesindayînê, Tu efirandarê erd û esmanî, Tu xuliqdarê me hemiyayê. Şikiriya xwe te tînim Xudanê min ê qewat, hemû heyîn hemû efrîn bi destê te hatine çêkirinê. Em şikiriya xwe te tînin Xudanê min, Bavê ezmana. Bona hub û hezkirina te ye bêhember e bêsînor ku bi Xudan Îsa Mesîh te me ve xuya kir. Razî me ji te, berxê Xwedêyî şîrin, ku te cirma gunê me hemiya bi xûna xwe ye pîroz da. Tu bûy gorî, wekî em ji xezeva hatî xilas bin. Tu bûy gorî, te xwe kire qurban, wekî em ji agirê dojê qîr û qetranê xilas bin. Şikiriya xwe te tînim, wekî tu heyî mecala xilasbûnê. Îro dergê te yê xêr û qencê bûne her însanî, her miletî, her eşîrî vekirî ye Xwedayê min. Tu indabûna tu kesî naxwazî xêrxwazê min. Razîbûn û şikiriya xwe te tînim, bûna van xeberê te yê pîroz ku te me re hiştiye. Xweyê min qewatê bide me, wekî bihariya xwe de em gihîştî bin û em bona te ber bidin. Xeberê te, Xwedayê min, ji her tiştî çêtir in. Bira navê te pîroz be. Qewatê bide me, me hemiya bîne ser sûretê Xudan Îsa Mesîh, wekî em aliyê te de bêne begemkirinê Xwedê min. Ez reca ji te dikim, tu dergê xêrê miletê me veke Xudan, rehma xwe bike, evê şeve reşê ser çavê her merivekî bide hildanê ya ku yê xirab hiş û aqilêt wan Xwedayê min bi tiştê pûç ve mijûl kiriye, girê daye û Xwedayê min xapandiye, xalifandiye. Hîvî te dikim Bavê Esmana, rehmê bike boy xatirê navê xwe. Reca ji te dikim Xweyî û Xwedê min, Padişayê min, Efrandar û Xilaskarê min. Îsayê Nûranî, tu yî şivanê qenc. Tu dibêjî Xudan, wekî hemû meriv bona te kêrhatî ye. Te ser tu ser tu kesî re gav nadî. Tu Xudanê rehm û hezkirî. Ez şikiriya xwe te tînim, Xwedayê min. Qewatê bide me, wekî em. Evê mizgîniya te salix kin her çar qulbê dinyayê kî derê haziriya me hebe. Hêvî te dikim wekî evê rehm û kerema te ku roj bi roj hindava me de tê xuyakirinê ji me tu kes bîr neke bê şikir nîbe. Xudanê heqiyê, îro bîna te ye ber me hemiya de. Ez reca ji te dikim bavê min padişahê min. Îsayê Nûranî, tu hatî dinyayê wekî meriva rizgar kî. Tu hatî dinyayê aştiyê bidî meriv. Edlayê, xayê min, şikiriya xwe te tînim. Tu hatî wekî her însanekê ku tarîstaniyê de ye şeq û şemal û ronaya te bibîne. Tu hatî yê ku bi qeyda hatine girêdan aza û serbest kî. Hêvî te dikim Xudanê min. Destê xwe dirêjî her merivekî ke, her xwişk û birakî, her gudarekî wisa jî hemû însanê dinyayê bira xilas bin Xwedayê min û bi navê Îsa Mesîh jiyana heta hetayê werbin. Dihate ser me hemiya be Xudan, razî me ji te xweyê min. Çawa heta vê demê te em xweyî kirin, isa jî Xudanê min, bi hezkirina xwe, bi edlaya xwe, dilê me her kesî tijî ke û destûra me bide. Wekî xweyê min, em kî derê bin jî, nêt û fikrê me ser te, ser te be, dilê me te re be xweyê min ê pîroz. Ez razî me ji te bona rehm û kerema te Xudan can. Tu ya xwe bike ya evdan neke û hîvî te dikim xweziya xwe dilê hemû însanî xe. Bira navê te pîroz be ku hêjayî bav û ku rehê pîroz. Haleluya. Amîn. Bavê me yê esmana, navê te pîroz be. Padişatiya te bê emrê te be. Çawa li esmên isa jî li ser erdê. Nanê me yê rojê roj bi roj bide me. Bibaxşîne me deynêt me çi em dibaxşînin deyndarêt xwe. Û me nebe ser ceribandinê, lê ji yê xirab xilas ke. Çimkî padişatî, qewat û rûmet yê te ne heta hetayê. Amîn. مالا مسیح مأزنه او دکار مخویب که دلوی چند مأزنه نوای خلقت فکر. مالا مسیح مأزنه او دکار مخویب که دلوی چند مأزنه نوای خلقت فکر. مسیح بود از هرم جیش واره چکم از ورم و بینم لکو شعبا بخور. مسیح بود از هرم جیش واره چکم از ورم و بینم لکو شباب خوان. مالا مسیح مأزنه و دکار مخویب که دلوی پر مأزنه نوی. خلقت فکرم. مسیح دبی جوارن بس هم باورید مبکن هون آخفتن مبکن هون بین المعلم مسیح دبی جوارن بس هون ایمان مبکن هون آخفتن مبکن هون بين المالا. مالا مسيح مأزنا ودكار مخويك دلوي بر مأزنا نوي خلقت فكرة. مالا مسيح مأزنا ودكار مخويك دلوي چند مأزنا نوي خلقت فكرة. مسحت بأسرك وريكا راستي وشياني هكرهم بوربين هنا بين المعلم. مسحت بأسرك وريكا راستي وشياني هكرهم بوربين هنا بين الملامين.